Naideklaraan ti state of calamity iti probinsya ti Benguet gapo iti kinalawa ti dadael dagiti naglaba sa bagyo ken habagat. Manamnama ti panakaarama ti Quick Response Fund para iti tulong kadagiti naapektaran iti probinsya. Ada update ni Jezreel Kate Lapizar. This Honorable 12 Sangguniang Panlalawigan hereby declares the province of Benguet under a state of calamity. Naideklaran ti state of calamity iti probinsya ti Benguet kas addang para iti panakaipaay ti tulong kadagiti naapektaran iti idadalapos ti bagyo ken ti enhanced southwest monsoon iti probinsya. Maibasar iti partial assessment ken datos ti Benguet Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, dumanon iti nasurok 1.068 billion pesos ti gatad ti danyos iti probinsya. Nasurok 318 million pesos ti danyos iti agrikultura, bayat ang nasurok 749 million pesos iti infrastruktura, pakairamanan ti kalsada, rangtay kanda dumapay apasdek. Nasurok sa nga 10,300 ti naapektaran a pamilya, abukbuklen ti 4,000 nga individual. Sa nga gasot 10,300 ti partially damaged a pagtaengan, bayat a sa nga 10,800 ti totally damaged. At damot ti nailista a 5 a pimusay ken 3 a nadangran. Partial paylaeng tinaipay a datos bayat a manarimaan ti assessment ti daduma a dadael iti nasusulinek a lugar. Kung may deklarasyon kasi ng under state of calamity, katulad ng ginawa ng isang bayan sa ating dalawang bayan sa Benguet, magagamit na po yung QRA po. Maaramat tinasurok kumurang 38 million pesos a Quick Response Fund para iti panangipaay ti tulong kadagiti na apektaran. Ngam gaputa saan daytoy nga umdas, maidilig iti danyos a napasaran ti probinsya, kinuna dagiti opisyales nga agbirok da iti wagas tapno manayunan daytoy ken matulungan dagiti kang runaan an apektaran a sektor. Ibaga ti kaduan kat ay no declare tayo ada amin iti assistance dahito iti ipalawag tayo kas parget kas dito barangay nga ore ag-declare tayo haan amin anyala ang iti may sa siguro mangitet tayo iti data magapo dito ayan tayo ipantayo iti national government. Impatangmat ni Vice Governor Mary Rose Fongwan Kepes ti kinapatag ti panagkalap da iti datos sakbay da nga ideklara ti state of calamity. Actually, kat hantay pa yan naka-recover iti previous kat adda tayo man ito yan. Talaga nga hantay nga iso nga tulong iti national line agencies. With that declaration, mabalin niya na napigpigsa nga makadawat tayo iti tulong iti na dumaduma nga ahensya iti national government. Malaksid iti data, mapangpanggap ti panangi-realign ti gobyerno probinsyal kadagiti pondo da, pakairamanan ti maaramat kuma para iti adivay tapno mairaman a maipaay kas kanayunan a tulong kadagiti na apektaran. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.